Nah, ini adalah tanaman liar herbal favorit saya, bukan melati ya, tapi ini, daun binahong. Binahong dapat kita temukan liar di sekitar rumah kita. Kalau tanaman sati ini sengaja saya ambil dan tanam di rumah karena banyak manfaatnya. Binahong, baik daun maupun akarnya, digunakan sebagai obat tradisional untuk berbagai penyakit seperti luka, radang usus, hipertensi, asam urat, dan diabetes. Selain itu, binahong juga dipercaya dapat membantu meningkatkan vitalitas tubuh, mengatasi diare, dan mencegah stroke. Karena rasanya tidak pahit, maka saya rekomendasikan daun herbal ini untuk selalu ditanam di rumah ya sobat. Salam sehat.